Darllenir rhan o'r 5 bennod o Efengyl Mathew. Y bregeth ar y mynydd. Pan welodd Iesu'r tyfoedd, aeth I fyny'r mynydd, ac wedi ddwystedd I lawr daeth I ddisgyblion ato. Dechreuodd ei hanner chael dysgu fel hyn. Gwyn ei byd yr rhai sy'n tlodion yn yr ysbryd, oherwydd iddynt hwy y teyrnas nefoedd. Gwyn ei byd yr rhai sy'n galaru, oherwydd cant hwy y cysuro. Gwyn ei byd yr rhai addfwyn, oherwydd cant hwy y tifeddi'r ddeiar. Gwyn ei byd yr rhai sy'n newynu a sychedu am gyfiawnder, oherwydd cant hwy y digon. Gwyn ei byd yr rhai trigarog, oherwydd cael drwy ddembu'r trigaredd. Gwyn ei byd yr rhai pur eu calon, oherwydd cael drwy weld Duw. Gwyn ei byd y tangnefynwyr, oherwydd cael drwy galw'r blant I Dduw. Gwyn ei byd yr rhai arludiwyd yn achos cyfiawnder, oherwydd iddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Gwyn eich byd pan fydd pobl yn eich gwaradwyddo a cherlyd, ac yn dweud pob math o ddrygau celwyddog yn eich erbyn, o'm hachos I. Llawen hewch a gorfolewch,